Sou. Ah. Autsch. Wéi geil. Ha. Ah. Autsch. Sou, salut zu engem Video vum GTA 5. Wéi der gesitt sinn ech hei um Militär Airport. Jo gesitt ech hu keng Police. Dat ass well ech eng Mod installéiert hunn. Lo weisen ech iech puer cool Saachen einfach hei aus der Mod. Jo. Dann weisen ech iech um Schluss vum Video nach wéi der d'Saachen installéiert. Et ass net schwéier, also dat soen ech iech vu vornherein. Also wat der kënnt hei maachen, also der gëtt alles mam Numpad gesteiert. A mat F4 geet der dann ran. Hä? Wëll der net? Ja, mam, mam F4 geet der ran an dann raus. An da musst der e puer Meter goen oder iergendeppes, eng Aktioun maachen, fir erëm eranzekommen. An dann, wéi der hei gesitt, hutt der Player, Weapons, Vehicle, Welt, Time, Wieder an d'Musik. Fänke mer Player un. Hei hu mer Change Skin, also Skin Change. Da kann ech hei Trevor maachen, de Michael. Okay, what the fuck? Ups. Nee, da wollt ech net hin. So, äh, wat kann man nach maachen? Also, dir kënnt och hei nach e bëssen erofgoen. Wéi der gesitt, hu mer 69 Skins zur Verfügung. Also, mer kënnen hei schonn e bësse Spaass hunn. Hei gay. Ah, gesäit liicht gay aus. Äh, Hipster. Drei vom. Ups. Hippie. Hipster. Komm, mir sinn haut mol en Hipster. Äh, wat hu mer da nach hei? Skater. Nach en aneren Skater. Ja, gesäit cool aus. Tattoo. Ah, en Tätowierer. Cool. Okay, mat deem lafe mer mol esou duerch d'Géigend. An der kënnt nach vill méi maachen, gell. Der kënnt och hei am Ufank hutt der och nach Déieren. Da muss een sech bësschen un d'Steierung gewinnen. Kann eng Kou sinn, ee Mënschenaf. Trevor nach eng Kéier. E Coyote. Was ist dat? Ah. Ah nee, laf, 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 laf. Ah, mä ech kënnt awer mat den Déieren net sprangen, dat ass bëssen domm. Ah! Ja, wéi der gesinn hutt, hunn ech och schneller laufen dran. Da gi mer eng Kéier zeréck mat F4. Ups, ups. Da kënnt der hei elo och bei Player maachen. Ja. Upp, wéi gesot, d'Steierung ass e bëssen ongewinnt. Da kënnt der hei Faster One, Faster. Da kucke mer och all nach alles nach. Wéi gesot hunn ech grad d'Police ofgemaach. Kann ech nach Add Cash maachen, da kréien ech Suen dobäi. Restart Skin. Fix Player, Teleport. Sou, elo huele mer iergendeppes aneres. Mat deem wou mer elo hei duerch d'Géigend lafen. Wat huele mer dann do? Wat kënne mer do huelen? Dat ass den Tom. Wien ass Tom? Okay. Okay. Ja, ech soe lo léiwer näischt. Wat hu mer nach? Hu mer nach ee? Nee, dat ass onlustig. Äh. Nico. Ja, aus GTA 4. Ja, uni Been. Wie geil. Wie geil. Okay. Ass dat deen aus Red Dead Redemption? Also ähnlech. Free Mode. Okay, den huet, dat ass e bësse Way, Wayman-mässeg. Ah, wéi dir gesitt, Mundi, oh, Zombie. Oh, mir laufen lo Zombie duerch d'Géigend. Sou, ähm, hu mer F4 zeréck. Da kënne mer eis natierlech och teleportéieren. Zum Beispill hei op den Mount Chiliad. Kënne mer do hei erofsprangen? Hu mer e Fallschirm dobäi? Ech weess et net. Wann net, da stierwe mer. Ja. Dat wollt ech lo net. Ja, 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 an. Dout! Séier do raus. Virdrun sinn ech och eng Kéier gestuerwen an jo, dat war net grad genial, well en dann net méi richteg gelueden huet. Wahrscheinlech mécht en dat och elo. Waarde mer of. E luet, e luet, e luet. Da maache mer hei e kleng Schnëtt. Sou, do si mer erëm nom klengen Ofschnëtt. Also stierwen soll een dobäi net unbedéngt. Also wat maache mer elo? Player, maache mer erëm en Teleport. Obwuel, nee, waart. Gi mer eng kuerz zeréck mat F4. Gi mer dat doten eng Kéier un, Never Wanted. Ah, da komme mer eng Kéier Faster One an Stuff. Komme mer dat direkt kucken. Da brauche mer dat duerno net méi. An dann. Hui! An dann. Woo! An dann ofrollen. Nice! An Auto. Moien! Puff! Äh, wéi geil. Mir kënnen ons nach Autoe spawnen loossen, mee dofir gi mer op eng aner Plaz. Packe mer dat do erop? Ja, locker, ha? Ah, nee, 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 awer net. Okay. So, ah! Autsch. Wéi geil. Ah, ouch. Dumm Situatiounen. An, hëpp. Ah, ofrollen. Das ist cool. So, lauf, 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 lauf. Ha, hëpps. So. An dann an d'Wasser. So, fuff. An. Hehe, cool. So. Okay, ähm, F4. An da gucken wir. Duck, Teleport. Äh, wo können wir uns hin teleportieren? Wo ist gut Platz? Am Steam? Airfield. Jo, hei kann een esou Saachen ausprobéieren. Sou, Wappen, da kann ech hei No Reload, Fire Armor, Explosiv Armor. Oh, dat héiert sech cool un. Ech weisen iech lo net alles. Waart mal, wéi geet den aus? Sou, get all. An dann gi mer 4, gi mer mal raus. Musse mer hei. Ah, wat huele mer da? Oh! Oh, wéi geil! wéi geil! An de Potto. Oh, de Potto hält vill aus, ha? Oh, oh, ja. wéi geil! Ech hu grad e Villchen ofgeschoss. Why not? Hä, wat kënnt dann do ugefuer? Ah. Boom. Ja, das ist nicht, was ich wollte, mir, naja. Komm, den Ding schéissen wir nach of. Okay, der geht net do. Okay, um Dinger. Oh, wow. Ich darf nicht sterben. So. Cool. Äh, nee, ich wollte nicht do hin. So, erëm S4. Vehicles. Spawn Car. Wat hu mer denn hei? Jo. A wat een och nach ka maachen, wann ee lo do eran geet, an eng Kéier op Vehicles geet, wann ee seet, jo déi Faarf gefält mer net, da geet een op Random Paint. Oh déi Faarf ass gäil, déi hale mer. Da gi mer raus. Sou, wat kënne mer dann nach spawnen? Ah jo, ass bëssen méi wäit erof. 20. Wéi gesot, hei kann een e puer Motoe spawnen. Äh, Helikopteren. Dat explodéiert gläich. Ech gesinn kommen. Ech muss fort. So, mee ech wëll nach eppes spawnen, wat ech och nach gesinn hunn. Ähm. Nee, dat wollt dat. Hu mer jo, gi mer zeréck, Véhicule. Kann mer hei keen Jet? Nee, ech wëll iergendwéi Jets hunn. Mee wéi heeschen déi elo? Muss ich. Ah, do en Dudu. Dee kënne mer spawnen. Yay! Cool. Mee ech hunn awer fir vill méi Grousses gesinn. Äh. Midget? Jo, ass cool. Mat den Saachen kann och an Auge fléie gell de Moment. Äh, was ist dat doten? Dat ass mein Auto. Auch ein Auto. Ah, das ass bësse vermëscht. Waffe 3. Jo, ass geil. Äh, wat kann man hei? Piano. Ah, okay. Das ist Punto. Oh ja. Ja, also den Auto ass geil. Äh, wat haben wir nach? Äh, so, schon hei nach. Ja, ne? Kann ich sich alles spawnen ohne Probleme. Ech mengen domadder kann och extrem vill Schäiss bauen wann déi iwwertenee stapelt. Sou, spawnen mer e puer Motoen hei. Yay. Sou, ähm, jo. Fannen elo dat dat wat ech wollt. Ja, kann se och BMXen an so weider maachen. Carport. Oh ja. Ah do, Jet, hun ech gesinn. Ass dat deen, deen ech mer denken? Oh fuck. Oh ja, dat ass deen. Oh, dat explodéiert gläich. Äh. Ech gleewe kaum, datt mer domadder hei ofzéie kënnen. Also fléie kënnen. So. Carspanner. Ungefähr dohinner. Ah! Okay. Bäh. Geh mal mal raus do. Nee, dat wollt ich net. Okay. Wéi der gesitt. Cool. Riese Flieger. äh, ja. Was können wir do nach machen? World, genau. Gravity on, dann. Fällt den so, so, so schnell. Beim Mobs und so weiter. Oh, so. Okay. An. Ja, méiglech schon e klengen Ënnerscheed. Ups, nee, dat wollt ech net. Zeréck, Time. Ja, da kann een hei d'Zäit änneren, dat ass okay. Och zréckwäerts. Da kann een och äh, off maachen, dat se sto bleift. Wieder. Clear. Jo. Wind on, off. Ja, hei schon e bëssen den Toun. So, an d'Musik. Next Radio, jo dat ass ok. Voilà, dat war et vun der Mod. Sou, an elo weisen ech iech nach wéi wéi se der se installéiert. Sou, wëllkomm op mengem Desktop. An wéi ech am Ufank vum Video gesot hunn, weisen ech iech elo wéi der déi Mod och installéiert. An dat geet nämlech ganz einfach, der gitt op d'Internetsäit, déi wäert ech iech an der Beschreiwung verlinken. Hei hutt der dann esou e puer Saache stoen, wéi et funktionéiert. Wéi d'Tastaturbeleegung ass fir d'Mod. An hei ënnen ass dann dee bloen Unklickdéngen. Dee kënnt der, do kënnt der se dann downloaden. An da gi mer bei mär mol a mäin Download-Uerdner. Downloads. Allez. Sou, dann hu mer se do. Skip Hock V. Also 5 de Moment. Déi entpaakt der dann. Ech hunn se dann hei op meinem Desktop entpackt, GTA 5 Mods, wéi der do gesitt. An déi muss elo an d'Datei vun GTA maachen. Wéi fannt der déi am liitsten? Dat weisen ech iech och natierlech direkt. Der gitt hei op Steam op d'Eigenschaften, dann op lokale Daten durchsuchen. Dann hutt der den heiten schonn direkt. Do muss mer hin. Elo einfach dat wat hei dran ass kopéieren. Also wat hei an der Bin ass, besser gesot, déi doten 3 Saachen hei eran maachen an da sidd der fäerdeg domadder. Da kënnt ausmaachen, d'Spill starten an Fun hunn. An da war et wéi gesot vu mär. Ech soen iech dann Äddi, e schéinen Owend, Dag. Ech géif mech op är Bewäertung freeën, Kommentar, e Like, vläit och en Abo, wéi der wëllt. Loossen ech iech alles iech iwwreg. Bis dann, ciao ciao!